Karga! Break! Break! Nice one! Depensa! Patay! Nice one! Kansa! Chance ball! Ayun! Diana, makulo! Diana, wag mo iwan! Diana, bawal! Nakabard ka! Bye, Diana! Wala nga napatay mo nila. Pinapanood mo lang Diana. Gianna first ball! Nice one! Bawe oh! Chance ball! Awa, Diana na. Nice one! Hoy, team mo! Nice serve! Oo, Gianna bantayan! Gianna! Oh, Gianna! Patay! Nice one! Usap. Pasok na, Ivan! Ivan service! Normal game, normal game. Nice serve! Offload. Great, salita. Reset. Block. Oh, nice one! Oh, patayin mo! Line! Ay! Kay pa. Paigot na bola. Oh, first ball, Gianna! Gianna! First ball lang. Hindi, open. Outside! Diana. Hindi yung tatawagin floater. Ayun, hindi na yun. Nice one! Ay! O, depensa ng Gianna. Ayaw mo rin kumalaw eh. Nasa resto mo yun eh. O, Gianna first ball. Ay! O, Daryl! Nice one! Dumapensa ka muna, nandun ka agad. Sa harap. O, isalik. Gianna, nice one! Daryl! Award. O, opener o, spin. Nice one, Ivan! Patay! Relax! Parada. Gianna first ball. Ogat. Aban. Speed. Nice one, da. Nice one. Award. Double. Balasa. Nakaganyan na, tapos kukulit ka ganun mo pa. Gisip. Nice one. Oh, patay. Oh, check. Nice one, Gianna. Nice one. Nice one. Palo, gitna. Good. Patay, Daryl. Nice one. Nasa iyo yun, pwesto mo, ayaw mo kunin. Pwesto mo, ayaw mo kunin. O, first ball lang, Gianna. O, patay. Maganda, o. Patay daw! Ay. Ala! Nice one! Inside!
Cutting! Nice one! Ah! Eh, dahil huwag ka magsasalita. Tama yan, pumiti ka dyan. Ang captain ball keeper. Service! Magandang palo niya pagpalos. O, patay! Laki! Nagigigil. Gianna, ito kaya sa Gianna! Dead. Nice! Sais! Chris, ayaw mo magsalita. Ingay! First ball. Ay! Ayaw tumulong ni Daring. Bawi! Ako yung second. Alam mo, di naman yung opener talaga. Kaya ako na si Buma. Outside. Score. Score. Sajik score. Sabay sa play. Service lang. Nice serve, nice serve. Nice one. Lance, ano kasi ginagawa mo doon, Lance? Dito yung pinakis natin, ba't naroon ka? Ay, Balan. Defensive, di ba? First ball, first ball. Ay, ba! Tambak eh. Ngayon yun, tambak eh. Daring. Nung ate na yun. Ninunok kami sobrang nice one, Jen! Takas din talaga. Ah! Matapang eh, matapang. Tinan mo yung mga seniors mo. Dito mga seniors na tatlo. Mga tameme. Nice, sir! Grade 7. Lasa. Ano substitute? Mamaya. Like, ay! Tinan mo mga itsura oh, parang ano, talo na. Nice serve! Nice one! O, patay! Nice one! Nice one! Chance po. Go, Ban! Nice serve! Oo, din naman tayo makasama. Nice one! Hey! Play! Ayaw magsalita ng play. Diyan. Tapos Pa. Ayaw magset ng play. Ay, sir, ano, sir? Ano, second set action. Gi ka mo gi. Ha?
Outside. Nice one. Gianna. Walang pagkain. Nice serve. Net. Ah! Yung wait, honest. Pinapano yung sa akin. Wala yung daw sila. Chance ball. Inside. Side in. Pasok ka bukas. Nice one. Ah! Service. Nice serve. Nice one. Good. Darin kasi sa'yo yun. Imbis na lumakad ka, Darin, ununa mo slide. Imbis na lumakad ka, ayaw mo makbang. Watch muna ako ng first set. Ah, ito na nagsatak. Nice serve. Ganun lang. Yup. Kampante ka na dyan, go. Mag-isa ko mo. Bakit ama ko pang ganyan tayo? Service lang. Huwag mo ibahin. Ganyan. Target. Ayun. Sige, ibahin. Cloud dance. Floater yan, no floater. Nice one. Patay. Alam mo kung saan yan? Ay, na-edit. Edit. Five. Marami na acting siya. Wala. Wala. Gigil na gigil. Gigil na gigil. Gigil na gigil. Asa mabagal ba? Di ba kanina na-edit? One, okay lang. Floater oh. Bumababa. Ganda. Tahimik na. Inside. Set na bara-bara. Huwag kang magsalita. Huwag kang magsalita. Ingay. Huwag kang magsalita dyan. Sige. Nice one. Gary naman. Kuya Balasa. Warning 17. Warning 17. First ball. Walang backline ah. Last warning. Last.
sasabihin? O ano? Okay, practice mo. Titi ka naman. Papakita ko lang kung paano. Nervyoso mo? Nakaka-high blood. O ano? Kinakabahan ka ba? Kinakabahan pa rin ba sa namin? Kabato!